Südamlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut ja täna me räägime manifesteerimise väest. Me peame järjest enam inimestena mõistma, aru saama ja ise kogema seda, kuivõrd võimsad olendid me tegelikult oleme. Et meil on inimestel väga haruldane omadus. Siin planeedil. Meil on võime manifesteerida reaalsust. Meil on võimalik muuta reaalsust. Meil on võimalik manifesteerida oma ellu tegelikult kõike seda, mida me soovime. Ja me teeme seda iga oma mõtte, iga oma tundega pidevalt nii kui nii. Aga tark oleks seda päriselt nagu mõista, ja hakata manifesteerima teadlikult. Mul on olemas kursus küll teadliku loomise protsess, kui sa ei ole selle veel osalenud ja sa ei saa sellest asjast päris hästi aru, siis ma tõsiselt soovitan sul sellel kursusel osaleda. See mõjutab ja muudab su elu väga palju. Sa õpid seda manifesteerimise protsessi nagu päriselt aast peest pihta ja saada aru nendest asjadest, miks mingid asjad meil elus ei manifesteeru ja miks osad asjad manifesteeruvad. Aga tegelikult see ei olnud üldse see, millest ma tahtsin rääkida. Ma isegi ei tea, miks ma seda siin mainisin. Ma tahtsin rääkida seda, et mäletate, kui Valguse kanal alustas peaaegu 2 aastat tagasi, siis me tegime, kui oli see aasta tagasi. No igal juhul... Üks kahest kogu Valguse kanali eksisteerimise ajal. Ma tegin paar videot tuleviku manifesti, pealkirjaga tuleviku manifest ja siis isiklik manifest ja siis veel äraspidi manifest, et vaadake need videod otsige ülesse, kas Valguse kanal, sellest peakanalist Valguse kanal või Valguse kanal järg. Mäleta, kuhu ta kumbata sai ülesse. Ja seal me tegime ka üldise inimkonna manifesti läbi. Üks video oli üldisest inimkonna manifestist ja mina tegin lisaks veel video isiklikust manifestist. Ja ma võin öelda seda, et mõlemad manifestid töötavad täie väega. Ja isiklikus manifestist ma võin öelda, et väga paljud asjad on juba tänaseks täide läinud. Ja siin kohal ma tahan teile lihtsalt meelde tuletada, et kui te manifesteerite midagi, siis tasub väga täpselt soovida, mida sa tahad ja täitsa kirja panna, mida sa tahad, sest need täituvad väga täpselt. Isegi siis, kui sa jätad midagi olulist mainimata, siis nii on. Sa saad selle, mida sa oled öelnud ja kui sa jätad midagi mainimata, siis seda neid asju ei lisata juurde, isegi kui see sul mõttes on kuskil niimoodi virvendusena, sest manifesteerimine iseenesest, see manifesteerimise protsess, see on ülimalt võimas. Ja sa võid avastada, et see, mis võis tunduda aastat tagasi võimatuna, siis tulevad järsku praegu väga kiiresti kätte. Ma võin ütlen seda isiklikust kogemusest. Ehk siis endiselt käib manifesteerimise juurde see, et manifesteerimine saab väge siis, kui me kujutleme, et esiteks me ütleme, me peame selle kirja panema, et meil oleks täiesti kindel, kuidas me seda asja ütleme, et me seda kujutleme. Ma usun, et enamik inimesi, kes seda Valguse kanalik vaatavad, teavad seda täpselt, aga ma lihtsalt ma tunnen, et osad päris täpselt ei tea ja sellepärast on vaja oma kõigepealt vaimusilmas ette kujutleda. Ja tõeline manifesteerimine käib siis, kui sa paned ka tunde sinna sisse, selle, kuidas see asi tundub siis, kui see käes on. Ja oluline on seda teha küllusteaduses, mitte puudusteaduses. Sellest vahest ja mida me teeme ise endaga ja kuidas need asjad tekivad, sellest räägib muidu kursus raha on armastus. Aga need on olulised asjad, mida teada manifesteerimise ajal, et armastusega manifesteerides, mitte hirmuga, toimuvad need asjad nii, nagu me tegelikult soovime. Nii et võt, selline lugu tahtsin teiega täna
täna jagada sellist informatsiooni, nii et kohtumiseni taas Valguse kanalil.